Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Kısmet şafkı, taa bir eni kiyat gagauz dilindä tiparlandı. Nicä deerlär, sıcacık. Sirkeli Galinanın eni kiyadın prezentaţiyası geçti. Paylaşmaa bu olayın sevinmeliinnän regional resim galereyasında toplandılar avtorun tanıdıkları, dostları, üüredicilär hem üürenicilär. İsteerim nişannayım, ani kiyat üzä çıktı avtorun duuma gününä karşı. Sirkeli Galina Gagauziyanın şanlı üüredicisi, Gagauziya Yazıcılar Birlii azası, oktyabrın 12-sindä Kirsova küüyündä duudu. 2020-ci yılda kendi duuma küüyündä ana-boba evi muzeyini dä açtı. Saygılı siiredicilär, Kısmet şafkı eni kiyadın prezentaţiyasına teklif ederim sizi. Eni kiyat peydalandı, çıktı finans yardımınnan, bakannıın, kultura bakannıın yardımınnan çıktı bu kiyat. Çok saa olsunnar, ilkin bunu isteerim sölemää. Kiyadın adı Kısmet şafkı. Neçin ki burada var hem şiir Kısmet şafkı, hem Kısmet şafkı var annatma. En önemli bu yaşamakta, açan insan duyêr can sıcaklıını, iilik yapan insanın can sıcaklıını. Açan biz yapêrız iilik, biz duyêrız iilii, da bu sayılêr en büük kısmet şafkı. Kiyada girer nicä ilerdän yazılmış yaratmalar, burada var eni dä yaratmalar. Sanêrım, onnar da sevindireceklär okuyucuları. Bän isteerim sölemää, ani ilk kiyadımı yardım etti hem başka kiyatlarımı da tiparlamaa Todur Zanet. Büük yardım gördüm bu insandan. Büük, geniş ürekli insandan. Onuştan bunu isteerim sölemää. Hepsi, neni yazdım, geçti hepsi onun elindän. Herbir kiyadım geçti. İlk şiirim, angısını yazdım ana dili için. Onu çok sıra işiderim, uşaklar yortularda okuyêrlar, onu da okuyacam. Ana dilim, paalı dilim, öter canımızda sesin, öter, kär nicä çan sesi, melodiyalı, şıralı. Sıracıkları okudum, almamaa sizin vakıdınızı. Başka da var şiirlär, angılarını uşaklar büün genä okuyaceklar. İşideceniz, var eni dä şiirlär, var ilerdän dä yazılmış şiirlär. İlkin isteerim sölemää, ani ilham aldım benim üürenicilerimdän kolecdä. Neçin ki uşaklar yazardılar, bän yazmazdım şiir. Ama ölä oldu, ani çeketti Todur Zanet bizä master-klas yapmaa gelmää bizä. Haydi, kızım, sän dä oku şiir. Hadi bakalım. Da te bu şiiri, ani okudum sizä büün, o ilk şiir. Neçin ki lääzımdı olimpiadada uşak okusun ana dili için bir eni şiir. Bän dä yazdım onu bir gecedä hızlı. Benim bobam, o da üürediciydi, o ilk üüredicilerdän gagauz dilindä. Kim ne o, bizim kanımızda, gagauzlarda. Hem dä izmet lääzım kendi halkına. Bu en paalı bu yaşamakta. Sevmää halkını, sevmää dilini. Herbir annatmada, şiirlerdä benim duygularım, benim yaşamak poziţiyam, ama annatmalarda nelär işittim anamdan, bobamdan, dädulardan, babulardan, hısımnarımdan. Neçin ki orada bizim gagauzların yaşaması. Biz lääzım bilelim kendi istoriyamızı. Bilmäsäk istoriyamızı, nasıl biz ileri yaşayacez? Onuştan göstererim, ne kadar da zorluk olmasa, insan onu kuvetli geçirärdi. Hem dä benim bitki annatmamda burada yazılı bölä: hepsi geçer. Salt can sıcaklıı, iilik her kerä insanı insan yapêr. Bu en önemli benim yaşamak poziţiyam. Elbetki, uşaklar lääzım hepsini bulsunnar, üürensinnär, bilsinnär. Neçin ki yavaş-yavaş hepsi unudulêr. Da o zorlukları, ani geçirdi halkımız, biz onnarı bilmeeriz, annamêêrız. Ama uşaklar lääzım bunu bilsinnär. Hem dä dün buluştum Gaydarcı liţeyindä uşaklarlan. Da uşaklar yaklaştılar bana da söledilär: Galina, biz sizin şiirlerinizi bu yortularda okuduk, bu konkurslarda katıldık. Yaklaştılar, ama o kadar gözäl var okudular, o kadar duygulu okudular, bütün canını koydular. Bän dün sesledim uşakları da sevindim, ani boşuna yazmêêrım. Bölä gözäl toplantıda bu kadar çok kişi toplandı, geldi pay almaa bölä gözäl bir olayda, angısı, sanêrım, ani pek lääzımnı hem pek önemli bizim avtorumuza Galina Dmitrievnaya. Galina Dmitrievna hepsi şen üzlü bir yazıcı, angısını her zaman isteersin bölä buluştuuna durmaa, lafa taa zeedä, taa zeedä. Neçin ki, çünkü o hep açık ürekli. Onun yaratmaları da ölä. Onun yaratmaları da dolu i emoţiyalar, i temalar, angılar teklif ederlär iilää, angılar üüreder bizi ii insan olmaa, gözäl insan olmaa, her zaman sevmää hem dä sevdirmää bu dünnedä, ne var bizim yaşamamızda. Galina Dmitrievnanın yaratmaları kolay dildä yazılı. Onnarı kolay annamaa. Var avtorlar kendi, herbir avtorun var kendi dili, elbetki, Galina Dmitrievnanın da dili kolay, herbir insan, angısı okuyêr, o annêêr, ne istedi avtor sölemää, hem dä alêr önemli fikiri, angısını avtor istedi koymaa bu yaratmanın içinä. Pek önemli, ani insan kaybetmeer avezi yazmaa ileri dooru. Neçinki, ani bilersiniz, büünkü gündä uşaklar bilmeerlär, çoyu bilmeer gagauz dilini, okumêêrlar. Ama bizim avtorlar, Galina Dmitrievna da hiç kaybetmeer bu umudu, ani nezamansa onun da yaratmalarını açaceklar, okuyaceklar, üüreneceklär bekim, nezamansa onun annatmalarını analiz yapaceklar. Çünkü hep umutlan yaşêêr bu insan, onun da bu büük duygu, umudu herbir sayfada biz göreriz, okuyarak bu yaratmaları. Saa olunuz, Galina Dmitrievna, herbir litera için, herbir laf için, herbir dörtlük için, angısını siz yazdınız, neçinki, ani bu halizdän pek büük iş. Büünkü gündä kaybetmemää ilhamı, germemää bölä yaradıcılık, творческая, açan yaradıcılık avezi biter, germemää bölä bir duyguya pek zor, göreräk, nasıl dünnedä biz yaşêêrız, hepsicii savaşêr bu dünnedä ayaa kalkmaa, üstündä kalmaa da hep yaradıcılıa kalmêêr vakıt, ama siz herzaman bu vakıdı bulêrsınız. Saa olunuz, var olunuz, kolay gelsin işinizä. Sanêrım, ani biz taa diil bir kerä burada toplanacez da kutlayacez sizin gözäl bölä işinizi, nasıl eni kiyat. Saygılı, sevgili Galina Dmitrievna, bütün ürektän kutlêêrım sizi. Büün biz sizinnän barabar, sizin yardımınızlan biz yazêrız gagauz halkın kulturanın istoriyasını. Büün biz yaptık taa bir adım ileri dooru. Er kerä, açan biz bulunêrız burada, va sergi açêrız, va bir toplantı kultura uurunda geçer, va bir prezentaţiya. Benim er kerä canımdan derin dalgalar geçer. Neçin ani sevinerim, ani işimiz ilerleer, ani işimiz erindä durmêêr, ani kultura uurunda insannar çalışêrlar. Bän bütün ürektän isteerim sizä sölemää saa olun. Ani siz çalışêrsınız, ani siz gözäl bir kahraman gibi varınca evlat boyuna örnek olasınız. Ani siz bizlerä, çoyumuza varınca örnek olarsınız. Söleyim doorudan, bän sizä bakarak şaşêrım. Nesoy siz hepsicini etiştirersiniz? Sizin var ayleniz, sizin var işiniz studentlärlän. Siz muzey açtınız. Siz kiyat yazêrsınız, siz şiir yazêrsınız, annatma yazêrsınız. Bütün canınızı bırakêrsınız hem adêrsınız sevdii işinizä. Allah versin, Allah korusun sizi, versin sizä saalık da korusun sizi Gagauziyaya deyni, bizlerä deyni. Biz dä alalım sizdän örnek. Ko bu studentlär, ani büün bulunêr bizim aramızda, ko studentlär, ani sizin derslerinizi sesleerlär, ani üürenerlär, onnar da alsınnar, üürensinnär sizdän bu takım sevmää halkını, sevmää Gagauziyayı, sevmää istoriyayı, sevmää dilini, ana dilini. Nesoy bu işi yapêrsınız siz? Bän sevinerim, ani dünnä üzünä çıktı taa bir kiyat. Bütün ürektän sevinerim, ani bizim bibliotekalarımız taa zeedelenecek, taa türlü kiyatlarlan. Bu kiyat ta girecek o kiyatların, o fondların arasına, angıları büün var. Siz zenginnettiniz bu fondları, yaptınız onnarı taa zengin, taa şıralı, taa duygulu. Herbir sizin annatmanızda, herbir sizin şiirinizdä var sizin bir parça canınız. Herbir işi, ne siz yapêrsınız, yapêrsınız bütün candan hem büük sevgiylän. Taa bir kerä dilerim sizä saalık, hem ko bu kısmet şafkı hiç sünmesin. Ko sizi götürsün ileri dooru. Saa olun, var olun. Büün sevgilerimiz, saygılarımız sade sizä. Pek çoktan biz onunnan tanıştık. Taa 2000-ci yılda, açan bän çekettim işlemää kollectä. İsteerim sölemää, ani o kär beni orayı teklif etti işlemää. Te o gündän beeri biz büündän-büün hep dostuz, hep konuşmalarımız olêr, taa çok sıra, elbetki, baalı bizim zanaat uurumuzlan hem yaradıcılık uurundan, onun yaradıcılık uurundan. Yazêr açan şiirlerini, yaratmalarını, ilkin bizä verer okumaa, bizim bakışımızı işitmää, sora hazırlêêr tipara. Onun yaratmaları çok meraklı. Çünkü temaları, angılarını o kaldırêr kendi yaratmalarında, onnar aktual. Nicä deyecez, gençlerä deyni, ölä taa büük insannara deyni dä. Biz bileriz, ani sevda teması vatana, sevda teması ana dilinä büünkü gündä gençlerä deyni halizdän aktual. Biz bileriz, ani gençlär çoyu giderlär uzaa, var kimisi unudêr, ama var kimisi döner geeri. Te bu temaları, angılarını o açıklêêr yaratmalarında, onnar yardım ederlär bizä, üüredicilerä dä, deyecez, terbiä etmää o sevgiyi vatana, lääzımnı terbiä etmää, lääzımnı uurda terbiä etmää. Onuştan sayêrım, ani faydalı olacek hem büüklerä, hem gençlerä. Hem var orada, var nicä bulmaa yaratmalar, angılarını taa orta yaşta uşaklara da, orta klaslarda uşaklara da okumaa. Burada var yaratmalar, angıları artık girdi programaya, okullarda onnar geçiler. Onuştan, elbetki, yaratmalar çok meraklı, çok interesli. Şiirlerini çoyu uşaklara deyni meraklı görüner. Onnarı alêrlar üürenmää ezber olimpiada konkurslarında pay alarkana. Da onnara taa kolay onnarı annatmaa, taa kolay demeklä annatmaa onnarı, taa kolay göstermää avtorun baş ideyasını. Ne avtor istedi göstermää bu şiirlän, onnara taa kolay göstermää bunu. Teklif ederim okumaa hepsinä bu kiyadı. Faydalı olur hepsinä deyni. Kollegama var nicä demää, ani o, nicä dedi kendisi, ani kimsä dä ona kak olmuş, o bana deyni kak oldu bu yaşamakta. Adêêrım ona kaavi saalık, uzun ömür, ii başarılar, hem Allah taa çok ilham ona versin da yazsın, kiyatların da sayısı zeedelensin. Когда она стала преподавать, как перешла, переквалифицировалась с преподавателя, с преподавания русского языка на преподавание гагаузского языка, меня это немножко удивило, но как бы мы отнеслись спокойно, потому что у нас папа был преподаватель русского, гагаузского языка в своё время, первый преподаватель в Кирсовской школе и директор школы, да. А потом в какое-то время я узнала, что она стала для детей готовить книжки детские. Для меня это удивило на самом деле, потому что она всегда у нас была такая скромная и тихая. Вот. А чем дальше, она, смотрю, она стала писать стихи о родине, о семье, о любви. Очень, очень меня это удивило, да. Это очень хорошо и приятно. Меня очень радует, что она вот пошла по стопам отца, стала больше заниматься нашими традициями гагаузскими, да. Я надеюсь, что она не остановится на этом, но она и не остановится. Я смотрю, она с возрастом стала более как свободная. Она маленькая, ну, помоложе была, она была очень скромная, тихая, такая, боялась всего. Сейчас стала такая открытая, вот, стала больше открываться. Для меня это стало, ну, открытием, да, потому что она открылась с разных сторон, очень интересные вещи пишет, и очень жизненные вещи, даже такие как бы актуальные, да. Мы стараемся её поддерживать, но как бы у меня своя жизнь, у неё своя жизнь. Но вот когда встречаемся, и вот сейчас у меня эта книга, к одной из книг я ей рисовала обложку, Это была третья книга, по-моему, если я не ошибаюсь. Сейчас не буду врать, не помню. Вот. А эту она вот решила посвятить семье, смотрю, внукам, детям. Но это важная жизненная тема для всех людей, наверное, для каждого. Семья, и это наш тыл, наше основание в жизни. Я надеюсь, что у неё будет много ещё книг. Она, вижу, что она очень позитивно настроена, имеет большие планы. Мы её будем поддерживать во всём, во всех её начинаниях, и в будущем постараемся ещё помогать ей, в чём сможем, чтобы она продолжала своё творчество, продолжала как поддерживать наш язык гагаузский, чтобы люди знали, что он тут есть такой народ. Хотя он же у наших соотечественников много в мире, да, во всех странах нас очень много, но чтобы корни не утерялись, чтобы поддерживать нашу культуру, чтобы поддерживать наши традиции. Mutluyum bu yaşamakta. Ani ecel buluşturdu beni bölä bir insannan, nicä Galina Dmitrievna. Bän isteerim söleyim, herkez onu biler olmalı, ama pek çok etiştirer, pek çok yapêr. Bu insan nicä bir sıcak ekmek. Kim dä yaklaşsa, o bütün üreklän herkezä yardım edecek. O bitki bukasını verecek, say hepsi olsun islää. İçän o çekeder işlemää, biz biraz bir erdä bitirdik nesoysa işleri, da bän bilerim. Karannıktan karannaadan. Düşünmeer, zerä isin lääzım, zerä bilmäm ne yapsın, başka işlär, o işi bitirmeyincä o brakılmêêr. Bitki adam. Ölä olmalı, onuştan ölä çok etiştirer. Pek çok yaptı bu yaşadan, bän sanêrım, zerä herkez yapamayacek, hem çoyu yapamayacek. Muzey dä açtı, kiyat ta yazdı, uşakları da derindän üüretti, hem kendi aylesindä dä ana üüsek uurda götürer kendi evini. Bakêrım bu eni kiyada, bän onu ilk kerä görerim, da ne gözäl, ani ilk sayfaya koymuşsunuz kendi aylenizi. Kızçaazı da burada, bana kalsa, bu olmalı unukalarınız burada, hem dä kaynananız, ölä diil? Bir, nasıl, zerä kaynanasınnan da onnar bitki günädän hep bir erdäydilär, hep bir, nicä bir anaydı onun yanında. Bu kiyat hem lääzımnı bizä, üüredicilerä, ne gözäl adını koymuşsunuz, Kısmet şafkı. İçän düşünersin, kısmet. Kısmetnän yanaşık ne? Elbetki, şafk. Şafk nedän? O mutluluk. Ne taa lääzımdır insana? Mutluluktan çalsın ürää. Kısmet şafkı vatanında, ana-boba kapusunda. Hepsi lääzımnı temalar, ani biz düşüneriz. Ana-boba evi. Sevda anaya, sevgi bobaya, sevgi ana tarafına, kendi tarlaya, kırlara, gagauzlaa. Elbetki, bu herkezä lääzım. Her kerä bän içän olimpiadalarda pay alêrım. Uşaklar büük sevgiylän her kerä alêrlar sizin şiirlerinizi da annadêrlar. Çünkü o temalar, ani siz kaldırêrsınız, yakın nicä büüklerä, ölä küçüklerä dä. Pek gözäl, demekli okuyêrlar her kerä sizin şiirleriniznän, sizin annatmalarınıznan er kablederlär. Bän sizi kutlêêrım. Saalık. Da her kerä bu yaratmak yolunuz ileriyä dooru da bereketli olsun. Kısmet şafkı, o mutluluk. Geleceginä kaavi umut. İnan, sevgi hem annaşmak, uzak erdän evä dönmäk. Kısmet şafkı usluluktan, gecä-gündüz çalışmaktan. Ki büüsün herbir uşak, kırda olsun dolu başak. Kısmet şafkı küçüklüündän, ana-boba sevgisindän. Fener gibi uzun yolda, en kahırlı günümüzdä. Kısmet şafkı ana sözü, bobamızdan gagauzluu, kökü derin buucamızda, dedelerdän kanımızda. Kısmet şafkı ana sözü, Kısmet şafkı o insandan, kimin ürää sevgi baaşlar, kimi sevdim bütün candan, kimin için yanêr üreem. Ne taa lääzımdır insana? Mutluluktan çalsın ürää. Kısmet şafkı vatanımda, ana-boba kapusunda. İsteerim saa ol demää benim redaktorlarıma. Mariya Dmitrievna Tanasoviç, benim kolegalarıma kollecdän. Saa olsun Anna Danilovna, neçinki her kerä onnar benim yanımda. İlk şiirlerimi, ilk yaratmalarımı kim okudu? Aleksandra Dmitrievna, Anna Danilovna. Hem dä herbir yannışlık, kaçırêrız yannışlıklar. Hep kadar bulacenız, bir erdä kaçırdım, bir şeylär genä bulêrım. Ama onnar gözdän çok sıra geçirdilär. Saa olsun benim kolegalarım kollecdän. Saa olsun benim reţenzentlerim. Alla büük. Her kerä yanımda. Her kerä ne kadar danışsam, Katerina İvanovnaylan biz hiç ayırılanmêêrız. O nicä benim kakum. Söleyim doorusunu sizä. Bu insannara nicä deerlär canımnan yapıştım. Herkezinä deerim saa olun taa bir sıra. Hem dä adêêrım sizä herkezinä saalık, usun dünnedä. Evlerinizdä olsun kısmet. Kısmet şafkı hiç sönmesin sizin üreenizdä.